Prezidente Komisaun C konsidera ezekusaun Orsamentu Estadu tinan 2025 sei ki'ik, nune'e nia rekomenda ba governu atu ezekuta Orsamentu Estadu iha tinan 2026 tuir planu ne'ebé mak trasa ona. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas konsidera ezekusaun Orsamentu Estadu tinan 2025 sei ho persentajen ki'ik. Nune'e nia rekomenda ba governu atu ezekuta Orsamentu Estadu ho di'ak tuir planu ne'ebé trasa ona. Ita-nia ezekusaun, ita haree husi despeza ba Orsamentu Jerál Estadu anu fiskál 2025 to'o data ohin, ohin dia 29 de dezembro tiha ona, ita dehan katak hela loron rua de'it para final do ano. Entaun, tuir ha'u-nia haree, ita-nia ezekusaun ne'e, ita dehan karik sei la'ós aat liu, la di'ak liu, maibé ita dehan karik ki'ik hela. Tanba ita foin to'o data, ita foin atinje de'it 68,6% husi totál OJE 2,6 bilhões ne'e. Liga husi liña ministeriál ne'ebé mak ha'u hatete katak sei ki'ik, ne'e hanesan baibain ami relata ona katak husi Fundu Infraestrutura, ne'e ezekusaun. Ita la dehan ki'ik liu tanba nia atinje tiha ona 70 e tal por cento. Ami Parlamentu Nasionál rasik, ami-nia ezekusaun foin maka 66 de'it, ita-boot sira hatene katak foin daudauk ami kansela tiha osan 4,2 milhões ba sosa kareta. Entaun orsamentu ida-ne'e ita la ezekuta, entaun nia fó impaktu ba ninia ezekusaun. Ezekusaun boot liu ne'e maka ami dehan ida ita tau hela iha Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. Osan Fundu Rezerva Seguransa Sosiál ho totál 301 milhões. Osan ne'e tuir loos ne'e, osan sira ita ko'a ho Seguransa Sosiál, osan ne'e labele ezekuta duni. Maibé tanba ita tau hela despeza, entaun nia fó impaktu ba ita ninia Orsamentu Jerál. Tinan foin daudauk iha alterasaun ba Lei Enkuadramentu Orsamentál, ami altera tiha ona ba tinan oin OJE 2026, osan ida Fundu Rezerva ko'a husi ita-nia osan sira saláriu fulfulan ne'e, sei la tau ona iha OJE, entaun ha'u hanoin katak nia impaktu ne'e sei bele redús. Ita-nia veteranu sira, agora daudauk halo hela pagamentu, ha'u hanoin ohin dia 29, ita foin tama iha munisípiu Dili, wainhira kompleta munisípiu sira-ne'e tanba osan, ha'u dehan se ita haree husi kategoria karik, saláriu de vensimentu nia atinje 90 e tal por cento, ne'ebé mak di'ak tiha ona, kapitál menór mós di'ak, bens de servisu di'ak, kapitál dezenvolvimentu di'ak, só ida ki'ikoan ne'e mak iha transferénsias públikas, ne'ebé mak em total orsamentu ne'e osan boot liu 1,2 bilhões ne'e ita tau iha transferénsias públikas. Seluk-seluk ne'e 400 e tal milhões de'it, 500 e tal milhões de'it, osan boot liu ita tau iha transferénsias públikas, ninia ezekusaun to'o agora foin mak atinje 55%, ne'e mak ohin ha'u hatete ne'e, husi Fundu Rezerva ne'e, Institutu Nasionál Seguransa Sosiál rasik, orsamentu ba antigus kombatente sira-ne'e rasik, maka atinje hela transferénsias públikas, ita-nia ezekusaun foin atinje 55,5%. Maibé ha'u hanoin katak se fó se ita halo pagamentu tiha ba ita-nia na'i veteranu sira mós, parese ita la liu 70 e tal por cento karik. Maibé, tanba ohin dia 29 tiha ona, ba ha'u ezekusaun ne'e sei ki'ik hela, husu ba parte governu, nonu governu konstitusionál, osan ne'ebé mak ita aprova ba tinan oin 2026, espera katak dia 1 de janeiro entrada em vigor, tenke haree mós ezekusaun tanba ita halo planu ida di'ak, ninia ezekusaun mós tenke di'ak. Maske nune'e, deputada ne'e hateten orsamentu ba kategoria kapitál dezenvolvimentu iha ministériu sira kuaze atinje pursentu 70 resin iha nia ezekusaun. Sin, ha'u hanoin maske ninia ezekusaun agora atinje 70 e tal por cento, kuandu ita haree iha kategoria kapitál dezenvolvimentu, ita la haree husi Fundu Infraestrutura, tanba kapitál dezenvolvimentu nia la'ós tau de'it iha Fundu Infraestrutura, maibé nia tau kuaze iha liña ministeriál hotu. Ha'u haree katak klaru fó impaktu duni ba ita ninia populasaun sira, ita-boot sira haree estrada barak mak iha Dili ne'ebé mak hadi'a ona. Munisípiu rasik mós wainhira ami halo fiskalizasaun, iha estrada barak mak hadi'a. Só ke ita haree hanesan parte edifísiu eskola nian balu, maka ha'u hanoin katak osan ne'ebé mak tau iha edukasaun mós tenke ninia prosesu ne'e halai lalais para eskola sira ne'ebé mak ita tau iha Fundu Infraestrutura, eskola sira bele di'ak, ba ita-nia estudante sira bele eskola ho di'ak. Ita tau infraestrutura ba saúde nian, ita-boot sira haree hela ospitál rua ne'ebé mak foun, ninia prosesu la'o hela, ha'u espera katak bele finaliza lalais, osan sira ita bele halo pagamentu para bele impaktu mós ba nia ezekusaun, i povu mós tenke sente direitu husi infraestrutura sira ne'ebé mak ita tau ba saúde, ita tau ba edukasaun, ita tau ba estrada, ita tau ba fatin hotu. Tuir dadus ne'ebé GMN asesa iha portál Transparénsia hatudu, ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu foin maka atinje pursentu 68,6. Ekipa kobertura, GMN.